Nairobi. Ni kuumirite rukuu kiri kiama kia antu ba mawathe ba kaunti ya Meru, na ni nyuma ya gikundi kimwe muthenya jwa narua guciumiria kuregana na miario ya kingi kiria gikwithirwa gikimeneria musiasa Mike Makarina. Gikundi giki kia narua kiriuga Makarina niwe mutongeria wao, na baria bararagia ntuku ya Jumaa ya kiumia kithiru kinya ti antu ba mawathe. Impatho iji ciejite nyuma ya gikundi kimwe kiria gikugwata mbaru Ngavana Kawira Mwangaza kumeneria Makarina bakiuga ati ni akwagira nthoni Kawira Mwangaza, na aria nabo ba narua baugite ati miario iu ya Makarina aritire kagitene ga siasa na ati batere kumenerwa bu. Mukiri wa Mithika ni agutwacia nkuruki. Atwi iu ni siasa itibui na ti cia alemavu. Kou tukaromba Bwana Mike Makarina, uria urari chairman wa board, ntikumenya ethira nowe chairman, tafadhali ariria atongoria baria batali ba kithirikari na heshima na itiyo, na baatwi baa ukwona alemavu baria turi aa, tutikunga untu buu mukono. Ngwitikia ti ka Charlie mono bwaya ni utonga tongi bubwingi sana, ibwo butumaa turika. Ende indu baatwi tukeya kuthikirwa ni i media, tukaraya ka antu ba disability bakari. Guti ntuku twanarungama twirwa tuthure Makarina turi alemavu ba Meru, kinya tutija athurirwa kutio baatwi. Kwou kinya riria akurumana, Excellency Ngavana Kawira Mwangaza, titwia kwithira represented, inya gikundi kiao tutije ni wa kiriku. Tutije inya gikundi kia nture we ikiriku, guti gikundini ari. Ona sacco iu yetu, Makarina ti memba. Kwou tutikuthugania ibaatwi ethaira atongeretie. Kwou kinya muntu uria ukaigua Makarina akiaria naari akiruma kinya rais, akiruma kinya u, ni amenyere, ti baatwi a represented, ni interest ciawe. I miario ya coordinator ba sub-county cionthe cia Meru ba mbondi ya gikundi kia antu ba mawathe kauntine ntuku ya Jumamosi, iria ikucilitie gikundi kingi kiria gikua kinya kio kia atongeria ba antu ba mawathe, bakimeneria miario yao na aria bauite kinya bamwe ba gikundi kia Jumamosi batithaira bena mawathe. Ngavana neete antu bau bonthe, o muntu aeleze ulemavu bwawe, na eleze ni atia aumire nikenda omba kwithira e coordinator ndene ya Meru County. Baatwi walemavu twithire twina nafasi ya kuumba kwithira baatwi itukwithetera mantu yetu, na tukoomba kuthura antu betu baria tukwenda. Bathirue barerwa i coordinator na ward rep. Ndienda kuuga atiri, mbue, wethira nukwenda kwa ward rep, ita urombe ti kia MCA, ndene ya ward yeku uthurwe utongerie antu baa ukwenda utongeria. Lakini ti wita withurirwa moterine, bwathurirwa moterine buya kwira walemavu, babu bo bwathurirwe members baria bethaa batongeretie, kenda baumba kwithira ibo babethaa batongeretie be coordinator. Ntuku ii baria uu ni tontu babatiire beya bonka, ukeya kwithira ni antu bethaa batongeretie. Antu baria bakuthiurunka imikora, bariite kiri thirikari ya Munya, bakaria disability, bakathiria. Sacco ina ukora burito, nontu atongoria baria bari kuo kiri Munya, ibo barari kuo kiri Kiraitu, na inobo bakwenda kwithira bai kuo. Kinya atongoria ba sacco ibabunjwe, twite kieni kia ntere tucwe babeya bangi, ibukwenda buu? Gikundi kii kitheterete uria arari mukariri iti o mbondi yao thirikarine ntheru Mike Makarina, na kuromba antu bareke kuruthania Makarina na gavana o kaunti ya Meru Kawira Mwangaza nontu bwa mantu ya siasa iria irikitie kuthira. Makarina ni mutongoria tumutambua. Turi atongoria ba Meru County, ingwe iria aturitirite kiri utongoria bwa Kiraitu, iturona Makarina akiaya na bia kuria, akaya na mawiro cia waka nyumba na utethia na macukuru. Kwou Makarina akariumanirua ngavana, Makarina akariumanirua woni, tukariumanirua Makarina. Woni ndienda kuuga uu, Makarina ba i timu imwe iria baritanairie nio na arora, na ntikumenya bakinyire bauma kwathugana, nontu Makarina ibaretanairie mbere. Ni tontu batatheta mbere bauga Makarina no mui, thaa ii ni, thaa ii karathukire, thaa ii Kawira ekwija. Kwou uni nkiromba umbue atiri, thina iria irio ni baatwi walemavu baitongerie bongwa, na antu baria bati alemavu ibaumare. Amwe na buu ibarombete Makarina kinya we kuthimaira miario, mono riria akwariria atongeria bathure na kura. Na aruma ngavana na tukathura, nontu ngavana i mwekuru, na itwiya kuororo mono riria aramuruma. Lakini thaa ii twiromba atiri, siasa ikuthira, ibae gintu kimwe na ibagwatanire. Kinya we nethira ena heshima inene mono, na ituraririe nwe kwatwika kinya we nara kanyua gateretha, atirumana ringi, ti sawasawa? Uwe sorry ki mantu jaria araki nontu yari mantu ya siasa, na mantu ya siasa yari ukuluka. Thaa ii turenda ngwataniro nikenda tumba gwitithia Meru yetu na mbere, kenda walemavu bomba kugwatanira. Iromba rietu, Makarina ibagwatanire na Kawira, na inkumenya bakagwatanira barute ngugi bai kintu ki ibukwenda buu, bukania antu baria bakwenda kuruyanithia Makarina na mama county, na ngavana. Na riu iromba ria gikundi kiki gavana o kaunti ya Meru Bishop Kawira Mwangaza. Kawira riria agucala thirikari yawe, na riria agucala antu ba ngui, na consider antu ba disability, kinya aba bae nafasi kuringana na Disability Act 2003, Kawira na implement, nontu itaomba kwa implemented ni atongeria bara bangi. Twina ana kuu beretie form 4 bati ngui, batwi twingwa twikwithira tuthomi, tuti ngui inya cia kwera inya nau maruri, itukuromba ngavana wetu atucwire inya kanya uria ukwithira akiumba aukira, akeeta inya kwerera nau maruri na kwandika. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri.